Tere! Täna me räägime kiirest internetist ja täpsemalt sellest, et Telial on käimas ajaloo suurim interneti püsiühenduse uuendamise projekt. Mida me selle käigus teeme ja mida see klientidele tähendab, täna täpsemalt räägimegi. Ja selleks on mul appi palutud kaks head kolleegi, Roland ja Raul. Tere hommikust! Tere hommikust! Alustame kõigepealt sellest, mida see projekt endas kujutab. Kui paljud inimesteni on tänaseks juba kiire internet jõudnud ja paljudeni see veel on jõudmas? No, nagu sa siin väga hea sissevaatuse tegid, et projekt kujutab endast seda, et meie eesmärgiks on viia vähemalt 100 megabitti kiirusega internet võimalikult paljude Telia klientideni. Enne kui me seda projekti alustasime, olime me seda teinud siin suurusjärgus 290 000 aadressile. Ja nüüd selle projekti käigust tänaseks päevaks oleme me seda numbrit suurendanud juba 30 000 kodu võrra. Nüüd aasta lõpuks me kavatseme seda numbrit veelgi suurendada, jõudes siis kokkuvõttes umbes 350 000 koduni. Kas see projekt puudutab siis ainult nii-öelda suurlinnu, kus tööpraegu käib või ka väiksemaid piirkondi? No, tegelikult on niimoodi, et me läheneme nagu sammult ja me alustasime projekti ikkagi selle järgi, et kus on meil täna kõige suuremad kliendi konsentratsioonid ja eriti need konsentratsioonid, kes vajavad kiiremat interneti. Et selle aasta fookuspiirkondadeks meil on Nõmme ja Viimsi, nii-öelda, kus me tegelikult oleme teinud nagu läheneme nagu sellise päris suure valikuga, sest me oleme korraga ära planeerinud ja läheme korraga lahendama tervet Nõmme piirkonda näiteks. Ja planeerime sellega isegi lõpetada siin selle aasta lõpuks või järgmise aasta esimeses pooles nii-öelda. Aga tegelikult arendustööd käivad kõikjal. Tartus, Pärnus, oleme teinud planeeringuid Haapsalusse, Paidesse, Viljandisse. Täpselt seal, kus on kliendi vajadus, sinna me ka liigume. Mida see nii-öelda kliendile tähendab, et kui Telia hakkab oma nii-öelda tuleviku internetiga tema aadressini jõudma, millega klient peab arvestama? Et üks päev on keegi ukse taga ja ütleb, et me toome teile kiiremat interneti, milleks peab klient valmis olema? No, et sellele küsimusele vastata peab hakkama pihta tegelikult natuke kaugemalt, et üldse mida me teeme. Meie esimene eesmärk on see, et tahaks jõuda võimalikult paljude klientideni koju fiiberoptikaga. Sellepärast, et selle fiiberoptilise kaabli peal suudame me pakkuda Eestis tänaseni veel ainulaadset teenust, 1 gigabitise allalaadimiskiirusega teenust. Seda Eestis keegi teine praegu ei paku veel. Nüüd, kuna me oleme roheliselt mõtlev ettevõte, siis meie eesmärgiks on kasutada ära ka võimalikult palju meie olemasolevat vaskvõrku. Ja meil on olemas tehnoloogiad, mis võimaldavad ka selle vaskvõrgu peal kiiruset tõsta vähemalt 100 megabitini sekundis. Ehk siis meil on nagu kaks erinevat tehnoloogilist lahendust ja sõltuvalt sellest siis saab vastata ka su küsimusele, et mida siis klient ootama peaks. Et kui ma alustan sellest kliendi jaoks lihtsamast variantist, kui me tõstame oma vaskvõrgus kiiruseid, siis kliendi jaoks ehitustöid ei tähenda. See võib kliendi jaoks tähendada seda, et ta peab koduse ruuteri välja vahetama, aga midagi muud füüsiliselt tema juures teha ei tule. Nüüd keerulisem olukord on siis see, kui me selle fiiberoptika kaabli toome kliendile koju. Nüüd näiteks eramajade piirkonnas see võib tähendada seda, et me peame kliendi grundil ka kaevetöid tegema. Meil on kokkulepped oma ehituspartneritega, et kui neid kaevetöid tehakse, siis pärast kaevamist taastatakse sendini olukord. Ehk siis kõik murukamarad pannakse tagasi nii nagu nad olid, mõistlikuse piires loomulikult. Nüüd, mida klient ise peaks enne tegema või mille peale mõtlema? Ta võiks mõelda selle peale, et kuhu kohta tema kodus see kaabli ots tuuakse. On tal kodus kuskil keldrisse koht, kus tal siis kodus isene võrk hakkab laiali hargnema või tahab ta seda kaabli otsa näiteks oma elutuppa. Selle ta võiks välja mõelda. Ja ühtlasi ta võiks mõtiskleda ka selle peale, et millised on tema grundil juba olemas olevad sidekanalid ja trassid. On juhuseid, kus majast kuni tänavani on olemas täiesti kasutatav sidekanalisatsioon, mis tähendab seda, et me ei peagi üldse grundil midagi kaevama, vaid me saame kasutada ära juba olemas olevat taristut. Et kui see tuleb kliendil meelde, siis oleks seda väga hea meie ehituspartnerile ütelda, kui ta neid töid tegema tuleb. Ja arvestada tuleks ka kindlasti sellega, et kui ehitustööd tuleksse tegema, siis kindlasti oleks kasulik olla kodus, sellepärast, et ehitustööde käigus tuleb ette päris palju küsimusi, mis vajavad koha peal kiiret lahendamist. Näiteks, kui
mõni trass ei ole läbitav, kuskil on vaja kaevata või on kliendi käest tarvis küsida, et kust kohast täpselt me tema majja siis kaabliga sisenda tohime. Et sellised küsimused lahendavad enamasti koha peal ehitajatega läbi rääkides. No mõnes mõttes me jõuame selle küsimusega nüüd ka rahani, et palju see tuleviku interneti nii-öelda minu koduni toomine maksab? Ja vastus sellel küsimusel on tegelikult väga lihtne. Kui tegemist on Telia olemasoleva koduteenuste kliendiga, siis uue lahenduse kliendini toomine on tasuta. Ja tasuta tuuakse uus kaabel kliendile tuppa ja sealt edasi meie tehnik viib juba kaabliga nii-öelda kliendiseadmeni ehk siis ruuterini. Kui tegemist on mitte Telia koduteenuste kliendiga, siis on kliendi jaoks ühekordne liitumistasu 300 eurot. See on koos käibemaksuga summa ja selle raha eest samamoodi viiakse kaabel kliendile tuppa. Me õpime loomulikult selle protsessi käigus, nagu me ehitame ja nagu Roland siin mainis, olukorrad nii-öelda kliendigruntidel ja ka kliendil siseruumides on väga erinevad, aga ma ütleks, et me oleme õigel teel ja siiamaani saame klientidelt positiivset tagasisidet. Kuna Telia on nüüd juba mõnda aega seda projekti vedanud või seda programmi vedanud, et siis oleks mõistlik ka klientidel teada, kuidas nüüd siis kontrollida, kas minuni on juba jõudud kiire internet või kui veel ei ole, siis millal on jõudmas või siis näiteks anda siis omapoolne nii-öelda tagaside, et täna mul on veel nii-öelda vanal tehnoloogial ühendus, aga ma sooviks uut saada, et mida siis teha? Jaa. Tegelikult selle projekti käigus on väga tähtis, et seal, kus me lähme ehitama, et me saaksime juba varakult võimalikult palju kliendi kontakte kätte. Nii-öelda. Oma kliendi kontaktid meil on loomulikult olemas, aga kui tegemist meie klientidega nagu ei ole, siis kliendid saavad oma interneti liitumiseks soovist anda märku meie kodulehel, sisestades oma konkreetse aadressi. Seal kuvatakse välja nende tänane tehnoloogiline võimekus, ehk siis kui palju nad saaksid kiirustena. Kui meil on seal käimas arendusprojekt, siis tegelikult näeb klient, et mis kuupäevaks me plaanime selle uue kiirusega temani jõuda. Ja kui seal ei ole seda valmimis kuupäeva, siis tegelikult klient saab vajutada, jätta oma kontaktandmed nii-öelda ja tegelikult ka neid kliendi soove me arvestame järjepidevalt, kui me liigume järgmistesse piirkondadesse, sest see tegelikult näitab seda, et kus on see kliendi vajadus kõige suurem, kus me peaksime esimesena nii-öelda tulema. Ja loomulikult on see tähtis selles osas, et me tahame kliendile ju saata ennetavat informatsiooni. Et tegelikult protsessiliselt näeb asi välja niimoodi, et kui me alustame mingi arendusprojektiga, siis me oma kliendibaasile saadame välja sellise teavituse e-kirja, kus klient saab kätte informatsioon, mis hakkab toimuma, millal saab valmis, mis on tema jaoks siis see uus kiirus, millega ta liituda saab. Et nüüd olukorras, kus meil ei ole nagu kliendikontakte või tegemist on mitte meie kliendiga, siis on ka olukord, kus tegelikult kas mõni meie inimene või siis meie partner ehitaja tegelikult üritab seda klienti uksele koputades nagu kätte saada. Ja sageli see ei ole väga õnnestunud sellepärast, et kliendid liiguvad ringi, töö, trenn, kool ja nii edasi on ja mis võibki juhtuda, et ühel hetkel helistab meile klient ja küsib, et kuidas see naaber nüüd sai ja kuidas mina nüüd nagu ilma jäin, aga kahjuks jah, me õhtul kell 10 uksele koputamas nagu ei käi, et see ei ole päris viisaks. Aru saadav. Suur aitäh, Roland ja Raul. Nii et kordame veel kord üle. Kõik inimesed, kes soovivad kontrollida, milline kiirus jõuab tema koduni täna ja milline ta tuleb sinna tulevikus, seda saab mugavalt teha Telia veebilehel aadressil www.telia.ee/tulevikuinternet. Ja samasse kohta saab jätta siis ka oma sooviavalduse ja andmed juhuks, kui te soovite saada endale kiiremat koduinterneti. Suur aitäh, kohtumisel järgmisel korral!